Sretan rođendan. Sve najbolje za rođendan. Sve najbolje. Doviđenja. Izlaz. Zauzeto. Do kasnije. Molim. Hvala. Molim. Samo malo. Ulaz. Oprosti. Oprostite. Slobodno. Sretan Uskrs. Sretan Božić. Sretna Nova godina. Na zdravlje. Brzo ozdravljenje. Laku noć. Dobar tek. Prijatno. Dobro jutro. Dobar dan. Ne razumijem. Razumijem. Da. Nema problema. Ne. Živjeli. Zabranjeno pušenje. Ugodan vikend. Zdravo. Govorite li hrvatski? Bok. WC. Kako si? Hvala. Dobro. Čujemo se. Vidimo se. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Devet. 10.